Kenapa duduk di situ, bukannya mandi? Awang banget teh. Awang banget teh, gua sama gurunya. Awang apa emang? Lah, andainya gua kesel banget sama gurunya. Kesel apa emang? Gurunya dikeselin baik. Atuh, telanu gua disuruh rajin. Pas gua sekolah disuruh pulang. Lah, iya, sekolah disuruh pulang. Emangnya ngapa? Iya, teh. Katanya kalau ada pelajarannya, udah gua pulang. Emangnya kapan lu sekolahnya? Lah, kemarin hari Minggu. Urut disuruh pulang ge. Lu udah kebangetan rajin. Dasar kribo.